Ndizi TV News omako nyora chi program chinyinge unamangana yoboremi akoleto na Mildred chikosoria chikoleto na ndemo papati wa asumutandao ensemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito bemerubio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi Ndizi TV obwego chinkeno nukukigima na boko tonyora asorogon korbogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigoko tonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo yenyore Ndizi TV kohunia chipamp chiria chogo tumeke inchin na boigo ichigo tumeke stima Nkoni irrigation boigo mbubwate chipamp chogo akamache kurwege sima mbubwate chimashini choko na chogo nyansi chi generator chibirenko ao chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiria choko bwati amache binge bigo tumeka asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwa kamache ichicho tumeke stima gose sola kurwase jaya gose birobo byo gutumye sola ekero kwagurire kurwase bare nigo bago kubugoria umusigo gwikasenka yao nigo bago toka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road angenebenki ya credit ase roundabout irangi na KTRH bakirisime ase namba enotisano Ibere enotisano nesato isano nemo Ibere isato isano nemo inye isano gose enoti Ibere gose enoti Ibere enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato isato Ibere inye Davis and Shotleaf ango yobo kori mirimo bwao asogo tumeka chimashini chekerero Wima Electricals and Electronics nabaoni ya bebinto byoko igo kistima na electronics chogo tumeka nyumba buna chiti byoko gingera ebirobu byestima bichi aina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi-insulator switches, chi-tester chistima, chi-meter boxes, nebinge. Nigobare imeyumo chukisi, asinyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti sano na Ibere eyemo isano enoti marakabere mo Ibere Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV omoligereria kwa ntotarenda somo timukona gote yanga nkwira na tuli naende sensemo yende elinde litokwanire amarwaire chombe chikonyora na boigonga mbobeki agwetera asogotuga chombe chiga genda ko bamona intugo iko mwali elinde litwandira gwesemi na gusanga mange elinde linayo lisiko gabu otwara moyo bugo tuga chombe chichekerero boigonyora morobeli ole ogendrete urasembe ni gokorwa umorobeli oboboli binobonda okoleto na Mildred Mumanyi na bogo tumera SMS yao gwetera bwase nambe yera se screen yao enete na to gusanga asobwamo note no mongiro mintoga iga aska bono anda kekera nali ria chombe chirichao naranga tobwati eli anda ke chombe chao nchiriko beka eli gose